manusiya' ha sarayaw-rayaw umbang payaw, ha sarayaw-rayaw kapapanjari. Biyutangan kita sin Tuhan sarayaw-rayaw pangatayan. Biyutangan kita sin Tuhan sin sarayaw-rayaw pangatud. Biyutangan kita sin Tuhan sin sarayaw-rayaw pangdungug. Bang in tū ini, taga atay kita, di' kita umingat umatay. Taga pangatud kita, di' kita umingat umatud pa kabayaan sin Tuhan. Taga pangdungug kita, di' kita maingat dumungug ha kabayaan sin Tuhan. Iyadhan billah. In manga tau bihaini laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أولئك كالأنعام. In manga tau ini laung sin Allahu Ta'ala biya' sila saparati binatang. بل هم أضل. Gam naman labi pa in ini nila laung sin Allahu Ta'ala dayn ha binatang. Sabab bang mu kita'-kitaun, bang in manusiya' taga atay, in binatang taga atay. Bang in manusiya' taga pangatud, in binatang taga pangatud. Bang in manusiya' taga pangdungug, in binatang taga pangdungug. Bang in tū sipat ini di' mausan niya pa kabayaan sin Tuhan, biya' siya sapantun binatang, gam naman labi pa siya dayn ha binatang. In point ha ayat ini, manga maas taymanghud sin aku mulia, in atay subay ayaran. Labi awla na in pag-ayad sin pangatayan amuin usalun ta ha mangannal pa Tuhan. Usalun ta ha magtadabbur sin kalam sin Tuhan. Damikkiyan biyutangan kita sin Tuhan sarayaw-rayaw pangatud, usalun ta ha pangatud ha kabayaan sin Tuhan. Biyutangan kita sin Tuhan sarayaw-rayaw pangdungug, usalun ta ha dumungug mawn pa kabayaan sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga sabab kiyasud sin tau pa lawm sin narka' jahannam, sabab sin tū sipat biyutang sin Tuhan mawn kanila wala' nila nausal ha kabayaan sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa dayn ha manga sabab hikasud sin manusiya' mawn pa narka' jahannam, bang in manusiya' taga sakit in pangatayan niya sin sakit an-nifaq. In nifaq, in siya ini sakit sin pangatayan. In tau taga sakit bihaini in pagtawag kaniya munafik. Bima'na dayn ha manga makasud pa lawm sin narka' jahannam, amuin jahannam wayruun kasannyangan kabakan niya. 7000 malaikat imuutung kaniya. Dayn ha manga makasud pa lawm niya yan, amuna in manusiya' taga sakit in pangatayan niya sin sakit an-nifaq. In tau taga sakit bihaini in pagtawag kaniya munafik. Na hisiyu in munafik? Biya' diin kaingat ta in tau yan taga sakit in pangatayan niya sin sakit an-nifaq? Sabda sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, آية المنافق ثلاثة. In pangilahan mu laung niya ha tau munafik, in pangilahan mu ha tau taga sakit in atay niya sin sakit an-nifaq, duun mu siya laung niya kaingatan ha tū parakala'. Ikaisa laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang siya laung niya manuysuy magputing siya. Ya Allah. In tau tuwi' nagdara sin kaputingan, in tau yan nagsisipat sin sipat munafik. Ikaisa laung sin Nabi. In hikaruwa laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وإذا وعد أخلف. Bang siya mangjanji', di' niya hipagtunay, sarta' barubahun niya. In tau bihaini taga sakit in pangatayan niya, sin pagtawagun sakit an-nifaq. In hikamatū niya laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وإذا اؤتمن خان. Bang siya kapag-amanatan hayanatun niya. Bang dumagbus ha manusiya' in tū sipat ini, in tau yan taga sakit in atay niya sin sakit an-nifaq. Bang di' us-usan sin manusiya' ubatan in tū sakit, amuin timubu' ha lawm sin pangatayan niya, manjari ini hikasud niya pa lawm sin narka' jahannam. Dayn ha manga parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Sabunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pulun niya in sabarang manga munafik iban sin manga sila nanghimuting kaniya ha lawm sin narka' jahannam. Ya Allah. Sakit an-nifaq awn kapiligruhan niya karna' manjari hikasud sin tau pa lawm sin narka' jahannam. Na ampa in Nabi sallallahu alayhi wasallam, dihilan niya kita padduman, in pangilahan in tau yan taga sakit an-nifaq duun ha tū parakala'. Hikaisa bang siya manuysuy magputing siya. Hikaruwa bang siya magjanji', magpangaruba siya. Di' niya hipagtunay, in hikamatu bang siya kapag-amanatan hayanatun niya. Damikkiyan bukun sadja dayn didtu dayn ha manga sipat sin munafiq. In siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam yadtu dayn ha manga sipat sin manga sila munafiq. Giyanapan sin Allah subhanahu wa ta'ala ha lawm sin Qur'an niya dayn ha manga sipat sin manga sila munafiq. إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Dayn ha manga pangilahan isab in tau taga sikit, taga bang sila ini tumindug mawn pa magsambahayang iyaagaran nila kalisu. Bukun in nangindarahi kanila mawn pa magsambahayang karna' sin kaikhlas nila. Ha karna' sila mintiyunay nila in kabayaan sin Allah. Sumagawa' bang sila tumunay sin pagsambahayang, iyaagaran nila kalisu, ha wayruun kaikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. In tau bihadtu, dayn ha manga taga sakit da isab an-nifaq in pangatayan niya. In hikaruwa niya laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, dayn ha manga sakit tumubu' ha lawm sin pangatayan sin manusiya' amuna in pagtawagun an-nifaq, يراءون الناس. Bang sila mag-ibadat in hinang nila magpakita'-kita' sadja sila pa manga manusiya'. Hikaruwa sipat. In hikamatu niya laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, ولا يذكرون الله إلا قليلا. Wayruun dayn ha manga waktu in magtumtum sila, in magzikir sila pa Allah subhanahu wa ta'ala, buwat malaingkan mamarahi na sila ha tiyu'-tiyu' in hinang nila. Dayn ha manga sipat sin manga sila munafiq, bang amuin di' nila lanuan in pangatayan nila, dayn ha manga sipat nasabbut sin kita kaina, asal tiyatagamahan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala amuna in narka' jahannam. Ampa in narka' jahannam laung sin manga ulama, didtu siya ha bibian sin katan narka' tiyagama sin Allah subhanahu wa ta'ala akhirat. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه في أسفل سافلين. Sabunnal tuud piyapanjari namu' in manusiya' asarayaw-rayaw umbang payaw, asarayaw-rayaw kapapanjari. Bang siya ini di' maingat magtuhan, di' siya maingat tumunay sin kabayaan sin Tuhan, itilakbu' namu' da sila, laung sin Allahu Ta'ala, madtu pa bibian sin narka' jahannam, amuna in manga sila taga sakit in pangatayan nila sin sakit an-nifaq. In hikaruwa, dayn ha manga narka' masud sin tau bardusa ha adlaw qiyama, amuna in narka' al-hutamah. وما أدراك ما الحطمة. Unu baha' in maana sin al-hutamah? Laung sin manga ulama, hangkan laung niya dayn ha manga ngan sin narka' al-hutamah, يحتم كل شيء. In katan laung niya hitalakbu' madtu pa lawm niya, gipitun niya. In katan hikatilakbu' madtu pa lawm sin narka' al-hutamah, gipitun niya. Hisiyu in makasud pa lawm sin narka' al-hutamah? Iban biya' diin in pasu' sin narka' al-hutamah amun siyaddiya sin Allahu Ta'ala ha manusiya' bardusa. Ha parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. ويل لكل همزة لمزة. Biyaytaan na kita sin Tuhan bang hisiyu in manga tau makasud pa lawm sin narka' al-hutamah. ويل لكل همزة لمزة. Kasiksaan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha duwa tumpukan. Hikaisa niya, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuna in lumaz. Amuna in hummaz. Hikamaruwa niya amuna in hummaz. In hummaz laung sin manga ulama, الذي يعيب الناس ويطعن بالإشارة والفعل. Kasiksaan ha manusiya' amu in dumihil siya kaaiban pa manga sila manusiya', sarta' hinangan niya, ngi'-ngian niya in manga sila manusiya', labay ha panudlu' niya atawa kan kakahinang niya. In pagtawag ha tau bihadtu, hummaz. Kasiksaan laung sin Tuhan ha tau ini. Amu in dumihil